Hello guys, chotol lamsogan channel gangke rongno tini thayo thanai chini tiprasa chela rokni bagui thayo thanai kok tui phaika ang kha khaya norok ani kok no naw na hanai nanai borok ba naw naya borok ba naya butang saimea sab sabna no gangke ang tini fungo WhatsApp o status nukha dui tinta ni mane dui tin joni status nukha je bike accident umarok. Okay, so ang norok no sungno sana mo chungo norok beredi ang norok no ta beredi to hinya beredi karon jotoni hai 15 August ko to joton berayo gangke norok beredi nang ta beredi hinya beredi enjoy khadi but bere phano norok bike rok chalo khangke tabungni chela rok to sana thangangke besirbak hurum durum ke chalo layo gangke Abang bawa norok no sawo asuk speed kita chalok di chalok pano kaham kai nai chalok di lama rogo nai chalok di jate kuno mungsa ungya jat ta te thaisa kok sana pogoi thangka tamne Himalaya tabuk je bike rok chalok pro ini jaya phano temasa borok phano no ukuluk tifan thutai ri painai temas ba lama rok hamyang phano slip tani phano kalainai haike phano accident ui thango accident rok ngani kuno nijini sago borte tam hinai abo by chance jodi ungwin thangkangke abo haita ungwin phan thangmano abo hairok ngake tabukni besirbak to kaisa te kaisa thujayo slip tani kalayo ba control nalukmai ang kalayo abo norok no asno koimung norok ano hamya tawansu do ang no nadi nini bol koru ing tutui no accident ka karon ano tema sa borok tutari paga am bagai accident ka abon bawin chau ukuluk buskang lama kaham kai lai chalok du hinai norok no ang norok no hai hini chaya je norok sangna runya angui accident ungo obahaya norok sangna rungo thik no norok drive khaina rungo khaina rungwi no norok bu chalok khana gangke norok no ukuti phan tutari phainai ba buskang go slip phano tani kalainai je sangwe phano control ungya phano yang na hai phano chalok ka phano abhai rok na chance dong tabun so nong no sanamo jongo nai chalok di ukuluk buskang jate kuno mungsa ungya jat ang nono bu sanamo jongo jodi nung ani video nugui tongkhangke nung next time abhai ke bike rok chalok di dol tamne Himalaya anungano hamya jong hai jong di angni bike kaham sao chinti prasad dokhan bagai ang kaham rok sanamo jongo ang kaham no sao te ang thia sano kaham sawi thangnai gangke amono je tabukni mane askal tabukni chela rok hurum durum ke je bike chalok mani amo jaya chalok di enjoy khadi berai di norok no na hinya kintu norok abhai ke bike chalogui accident ungo tamongo biang biang কত কক রকম করি দেবা প্রত্যেক বছর অ্যাক্সিডেন্ট প্রত্যেক বছর চিন্তি প্রেসার no বেশিরভাগ গাংকে so asungno nayo ang norong thani please norok kisa nayi bike rok chalok jabadi gangke tinin bagui amsukno bye bye